Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Nan kito muliakan Bapak Dewan Kemakmuran Musala, anu, Nurul Huda, Kanagarian Batu Taba, Ampek Angkek. Nan kito muliakan Inyiak Wali Nagari, anggota DPRD, Inyiak Jorong, Inyiak ka Inyiak ko kalau di Padang harimau. Tapi di negeri kita, Inyiak itu yang sangat dimuliakan. Ada tiga urutan. Pertama, Datuak. Nan kaduo, Tuanku. Di ateh Datuak, Tuanku. Di ateh Tuanku, Angku. Di ateh Angku, Inyiak. Tapi kalau di Padang, urang mamahami Inyiak tu rimau. Pertama, setelah kita hormati Bapak Pengurus Musala dan semua tokoh masyarakat, kemudian kita sebut seluruh kami yang laki-laki ini di rumah tanggo awak, dek anak awak ayah. Tapi di rumah dunsanak awak mamak. Begitulah kita semua. Makanya tidak ada penghormatan kepada bapak-bapak, tapi kepada niniak mamak. Niniak mamak pamenan alua nan gadang basa batuah, andiko pangulu adaik, arih budiman tak basisiah, biyo pari dalam tuntutan. Dalam wakatu iko kini, kok diliek kito dalam musajik, lah baririk di ruang tapi, lah basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang, bamain deriang jo gendiang, ado jo nan lalok. Niniak mamak nan baurek bakatunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun babungo ado, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gapo indak tabukekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Kito doakan baliau niniak mamak kito kasadonyo diberi oleh Allah kesehatan lahir dan batin. Sudah tu urang siak lai. Jadi, alim ulama yang tanamo di nagari awak ko urang Siak. Lai tahu ibu sejarahnyo? Lai? Lah salamo ko iduik dak tahu. Jadi, dahulu Islam tu dahulu masuak di Riau daripado nagari awak. Di urang awak, kalau ka mandoa bantuak ustaz tadi, alun bara nan pandai lai. Mangko dicarilah urang mandoa tu ka Siak. ka Siak Riau. Ya kan? Ah, sampai kini, urang Biaro, urang Tanjuang Alam, urang Tutaba, urang Pasia, Santiang, Manduak, urang Siak nyo. Asa namo urang Siak tu itu. Ah, beliau adalah alim ulama. Siapa alim ulama itu? Kalau kata Rasul, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama tu pewaris Nabi. Karena apa? Nabi nggak ada lagi, sahabat sudah meninggal, tabi'in juga tidak ada, tabi'it tabi'in juga sudah mendahului kita. Yang ada hanya ulama. Ulama ko lah jenis makhluk langka lagi, harus dilindungi. Bab itu ado anak masuak pesantren, beko lah sudah inyo kelas 3 di sanawiyah, inyo lah pindah ke SMA. Ya kan? Ndak jadi. Co bungo kambang tak jadi. Ya kan? Kemudian inyo pindah ke STM. Ado nan aneh, anak SMA jo STM kuliah di IAIN. Ya kan? Dasar kitabnyo ndak ado lah. Tapi asal lai dapek murid, ditarimo urang juo. Ah, jadi hari ka kiamat ko ganjia-ganjia tu. Dan bahkan ada di pesantren, ya kan, guru murid tatangkok sodomi. Urang lamo manyabuik banak jawi. Ya kan? Urang jantan suko jo nan jantan, urang padusi suko jo nan padusi. Namonyo lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT itu nama laki gapuak, bini tinggi. Tapi kalau LGBT tidak boleh. Jadi yang tertangkap sodomi itu, itu dikeluarkan saja. Gurunya, coba pikir secara wajar, Pak. Guru di pesantren maanak jawi muridnyo. Ya kan? Apakah guru ini tidak membaca sejarah umat Nabi Lut? Akibat dari baanak jawi ko apo? Nyo baliakan di nagari itu dek Allah, tunggang langgang, ndak bisa dipakai sampai kini. Nama kotanya Sodom. Iya kan? Ah, kini urang nan malakukan itu, diagiah namo sodomi. Ah, itulah manusia nan partamo baanak jawi itu dulu, umat Nabi Lut. Istri beliau juga diazab dengan bumi tunggang langgang itu. Karena inyo agennya, inyo distributornya. Maka istri Nabi Lut tu mati diazab Allah. Ah, penyakit itu sekarang kaum muslimin Indonesia urutan keempat sesudah Thailand. Jadi Padang Panjang guru mangaji, Pak, 15 tahun masuak tansi kini tu. Namonyo ndak buliah sabuik. Baanak jawi jo. Nyo dibaka se auratnyo tu nan cak. Iya kan? Nak jaran. Begitu dunia sekarang ini. Karena hari hampir kiamat. Urang mandanga kaji ko kabanyakan manonton ustaz sajo. Ko kaji ko ndak nyo amalan. Ustaz ko ngaji, ustaz viral kini, pailah mancaliak. Tapi ndak siko, dari tampat lain. Bahkan ada orang yang ikut mendengar wirid ini, dia tidak salat. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek, di tapi bukik, ka suok Koto nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Dokter nan tukang ubek tu nan adalah damam. Lai sehat jo ibu-ibu? Jan picayo nah, nanti mati jo caliak. Bara nan ka sehat awak, nanti mati. Iya ndak? Apakah kita memilih di mana akan berkubur? Penting Bolehkah kita mati di kampung atau di rantau orang? Tidak. Di mana pun kita akan mati, itu Allah yang tahu. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Tidak tahu dengan pasti salah seorang diri di bumi mana dia akan meninggal dan di mana, apa yang akan diusahakan besok tu dulu. Kalau rencana kini tu ado. Kalau ambo ibu tanyo bisuak ka ma wirid Ustaz, ka Batu Sangka, tu rencana. Keputusannya di tangan Allah. "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Tidak tahu dengan pasti salah seorang diri di bumi mana dia akan mengembuskan napas yang terakhir. Rasanya itu ndak penting. Ado lo kadang-kadang di nagari awak ko, Pak, baliau nan mati ko pangulu. Ah, kamanakannyo mangarengkang, mamak den ko datuak den bawo ka tanah den. Iko ayah den, kecek anak. Abialah dikarek se mayik ko, cek. Cuba bayangkan, mengertikah orang ini beragama? Ndak ngerti kan? Nah. Kaum muslimin lah jadi mayik tu manga diparabuikan. Bagi urang mati tu, Pak, dianyuik tu kalau tanggam tu hanyo ndak kau makiak gitu. Nyo anyuik tu. Jadi, ndak penting di mana kita berkubur, yang penting apa yang akan kita bawa mati. Lah bara kali ibu-ibu, bapak-bapak maanta mayik ka kubua? Sarancak-rancak rumah no, sakayo-kayo no, lai bao no ken? Indak. Sarancak-rancak bini, saganteng-ganteng laki, lah tabanam mak ka dalam tanah tu, lai namuah nyo mambuek pondok sinan agak 3 ari nyo unian? Indak. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Barak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo. Ado oto Alphard dibawa urang pulang, yo. Ado Alga spring bed tampek lalok tadi, dibawa urang pulang baliak. Malah jo bini-bini awak lah sampai idah, buliah dipabini urang. Ya kan? Jadi, yang akan kita bawa mati, yang akan kita pikirkan. Ado urang nan aneh, cek lai. Nyo ndak sumbayang. Keceknyo ka anaknyo, "Awak ka mambali tanah di muko musajik. Ayah kan nyo ndak sumbayang, nak. Tapi kok mati ayah, kubuanyo di muko musajik tu, yo. Buliah tadanga jo urang azan," cek. Sadang iduik kalera tu ndak sumbayang. Mako tadanga tu dinyo urang azan, sumbayang. Kan aneh-aneh tu. Magati. Kini ulama ko, Pak, indak sadonyo lo kuaik akidahnyo lai. Ulama nan ka disuruah bapak-bapak, ya kan? Mangaluakan urang dari nan kalam ka nan tarang, mambawa urang dari nan sasek ka petunjuk, itu ndak banyak jumlahnyo kini lai. Nan banyak tu ulama kalalawa. Ibu-ibu lai tahu kalalawa? Lai? Nah, nyo banyak namonyo mah. Kelelawar, kalalawa, kalaluang, kalong. Kalalawa tu kalau inggok, ka ateh kapalonyo atau ka bawah? Iyo. Dari matonyo kalua. Kalua darah jo aia mato. Mangko kalalawa tu dijadikan urang lambang filem horor. Karano aia matonyo badarah sirah. Nan katigo, Kaum muslimin, nyo ndak barani kalua siang. Bakuruang se dalam guo. Biko lah tabanam matoari baru nyo kalua. Itulah kalalawar. Kan takana tu. Partamo, kalau enggok, kapalo no ka bawah. Aia mato no bacampua darah, no ndak barani kalua siang. Kini lai, a panyabab no? A panyabab no, Bu? Indak nyo tahu dah. Bialah, den samicik berupaya. Suatu kali, panitia maadokan lomba, lomba tabang jo lomba lari. Iya kan? Tibolah kalalawa ko ka meja panitia. "Lai sehat, Pak?" "Lai." "Buliah ambo sato lomba?" Lamo panitia ko mancaliak kalalawa tu. Baa tapana nak, Pak, mancaliak den? Den caliak kapalo ang, gigi ang, kuku ang samo na jo mancik, ang batalingo. Samo jo talingo mancik. Pandai ang lari, pandai, Pak. Ang basayok, pandai ang tabang, bisa aja. Kalau ka ikuik ang lomba, ang ka masuak mancik atau masuak buruang? Mancik buliah aja. Masuak buruang tu lah, Pak, karano lah tabiaso tabang. Ang bali materai 10.000 ciek. Tando tangan itam di ateh nan putiah, kanai materai tu. Baso waang ndak ka batuka-tuka tagak. Kalau nanti dari buruang ang ka mancik, dari mancik ka buruang, waang ndak buliah batandiang salamo iduik lai. Kena tindakan disiplin, diskualifikasi. Jadi, Pak, tekan ni kalalawa, lah mulai lomba. Tabanglah kalalawa ko samo jo buruang. Nah, tu kan kamu tanyo lai, indak dapek jo ciek, Pak. Ayo, entah. A beda no buruang tabang jo kalalawa tabang? No samo tabang. Indak jo dapek doh. Abialah den kecek ente. Bisuak curito ka urang ni. Urang nan tak datang curito keno bisuak. Kalau kalalawa nan dibawo tabang tu kulik. Ambo baraja mahfuzat dulu di MIA di Sungai Beringin tu. Lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fi. Bagi kelelawar itu ada kulit tipis pakai tulang dan tiada bulu, itulah yang dibawanya terbang. Bakasau sarupo payuang kuliknyo tu, nan dibawo tabang. Kalau buruang nan nyo tabang bulu, ringan lo bulu tu, karano minyak ino. Di pangka ikua no ko ado minyak. Nah, tu kalau tagak no di ateh kayu tu, di mangko-mangko no, kapalo no kini, ko minyak ino bulu no. Samo jo ibu babadak. Iya kan? Tu mangko bulu buruang tu ringan dibawo tabang, malayok seno. Kalau lawak bakayuah panjang lah. Kami di kantua dulu samaso karajo, ado senam porfi dulu. Iya kan? Itu kalau lawak tu nan batiru. Mengepak sayap. Satu. Dua. Satu. Dua. Acu itu kalau lawak tabang kan? Kalau buruang ndak? Dek kalalawa ko bantuak itu tabang, taambek-ambek buruang. Kalahlah buruang ko dimancik. Nan salah sia? Kalalawa. Tapi anu lo nan batuka pangana, ndak bisa itu turuik buruang ko, bialah lari den ka bawah. Pai no ka bawah, lari no samuanyo mancik. Ndak takana no manekan kuitansi kan. Acu itu banyak ulama kini, Pak. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka noda, kalau sompik pe itu, oliah pe inyo. Dapek bini mudo, dapek jabatan, ndak ado nyo mamparjuangan Islam. Nyo mamin sajo. Nyo ino Islam urang nyo ndak sato-sato, haniang sajo. Kecek urang Islam intoleran, radikal. Ndak ado ka pakai komentar, kan? Dek mancik nyo tarimo sajo kalalawa cako. Tapi lah taambek-ambek lo mancik ko dek sayok kalalawa, manang lo buruang baliak. Ah, pindah lo kalalawa ka ateh baliak. Ah, sakutiko tu no kanai batu no. Eh, kalalawa, ang jo ndak bapandirian. Raso ka manang kami ang jo kami, raso ka kalah ang tingga. Kini raso ka manang lo kami, ang pindah lo ka ateh baliak. Ang ndak kami tarimo lai. Nyo usie dek buruang. Pai ka bawah nyo usie lo dek mancik. Jadi, kalalawa ko sampai kini ndak ditarimo dek masarakaik mancik, ndak ditarimo dek masarakaik buruang. Ah, stresnyo, tu kui tunggi anu kapalo anu ka bawah. Agak tak lupo ibu dan anu. Ah, kok tanyo urang bisuak carito ni tu. Lai tadanga dek ibu tu. Ah, indak sadar-sadar kini lo stres tadi. Tiok egok kapalo no ka bawah. Tu aia mato badarah, manyasa. Bangko manyasa, ndak ditarimo di masyarakat. Abang ko malamnyo kalua, malu siang, dek ndak ditarimo urang. Malam kalua tu ndak pai salat bajamaah lah, yo. Ndak pai mandanga wirid tu, manciluik jambu urang. Ah, banyak ulama kini nan bantuak kalalawa tu. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, mandoa jo awak, mudah-mudahan ulama di Ampek Angkek ko tetap istiqamah. Ado diniyah pasie, ado tarbiyah pasie, sabalah kaen Kecamatan Canduang nan samo kecamatan jo Ampek Angkek dulu, ado tarbiyah Islamiyah. Ya kan? Banyak pondok pesantren. Kemudian, sabalah kaen di Banuhampu, jalan ka Guguak Tinggi, ado namonyo Sumatera Tawarikh. Siapa dulu yang mendirikan? Itulah beliau, Syekh Ibrahim Musa. Disabuik dek Inyiak Parabek. Tarbiyah Canduang, Syekh Sulaiman Rasuli. Disabuik Inyiak Canduang. Ya. Tapi khusus di urang sekolah nan ka Parabek, lai dapek pantunnyo di ibu? Indak nyo. Tapi ado tunjuak ajo. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko kaji ndak dapek awak kuruih lo. Kan duo kali rugi. Kapatang ko Parabek tu, alah agak satahun nan lalu, tu ulang tahun berdirinya yang ke-112. Ternyata ada muridnya yang jadi gubernur, ada yang jadi menteri, ada yang jadi kanwil agama. Mereka itu banyak punya uang, nyo tambah kelas untuk adiak-adiaknyo nan sekolah sinan kini, itu tigo kelas tingkek duo. Ah, ini mengalir pahalanya kepada guru pendidiknya. Baitu juo kalau doso dibuek, mengalir lo doso jariah. Kalau pahalo, pahalo jariah. Jadi kalau ado apak maaja urang bakoa, ko lah sansaro apak. Mailia dosonyo taruih ka apak. Tobaik lah lai. Kini alam den aja bakoa. Urang bakoa ko ndak salasai doh, Pak. Udang nyo buang, babi nyo makan. Tanyolah ka urang bakoa. Ado laki ibu nan bakoa? Ado? Mambana ka inyo, dah jan bakoa jo. Judi ko lingkaran setan, dah. Nan manang ketagihan, nan kalah penasaran. Ado juo nan ka digadai-gadai, raso ka Karano Arab jahiliyah dulu, bini no gadai no kalah bajudi, Pak. Bara kejamnyo tu, Pak. Panyakik judi. Kini indak urang bakua, ko sajo bajudi tu, Pak. Badminton sia nan kalah tu mambayia bulu, tu judi, Pak. Badomino sia nan kalah inyo mambayia tetaruah, judi. Tapi kalau dibayia se kawan ndak malalui main, tu sadakah. Main bola bisa urang jadikan arena judi, pacu kudo bisa judi. Sedangkan kedatangan Rasul untuk umat ini, Rasul itu ingin umat ini patuh dan taat. Karena apa? Patuh dan taat itu untuk ketenangannya di dunia dan di akhirat. Jadi Rasul itu datang rahmatan lil alamin. Kabanyakan awak indak amuah maniru, nan banyak ditiru Firaun. Iya kan? Abu Lahab, Abu Jahal. Tunggu sansaro awak ni. Tapi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditiru, kita tidak akan pernah tersesat. Kenapa? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tahun 2024 ko bulan Februari manga ko? Pemilu. Lah tantu nan ka ibu pilih. Alah kan? Nah, kini nan paralu kalau ado awak bapihak. Kalau ambo sajak dulu ndak pernah bapartai. Baitu, ambo caliak dahulu, ado urang partai PKI di Baso tu, ah. Iya kan? Tu bininyo partai Masyumi. Jadi lakinyo ko dek taruih rapek, jarang pulang. Tibo di rumah, singkok no tuduang nasi. Kiro no rumpuik sajo nan ado di bawah tu. Ma nasi ko, Diak, bang, ko rumpuik, ado kan ndak bantiang tu. Ah, itu nan dapek di panokok sabiknyo, cek. Lambang PKI tu kan panokok sabik. Kalau di Jawa, palu arit. Tu ari lah malam. Lampu listrik padam. Iduik satorongkeng dah, kecek bininyo. Tarangilah jo bulan bintang kau tu, cek. Nah, Partai Masyumi itu kan lambangnyo bulan bintang. Nah, bapetai nan jadi. Nah, tu kan nak sato. Kini ko indak lo ambo sato calon presiden. Yo, tahu ibu sababnyo? Ambo ndak babini lai. Sia nan ka jadi ibu negara? Ambo ado kawan ndak babini, lah gaek mancalonnyo. Ya. Rancak maniru Nabi Muhammad, cak, baa caro maniru Nabi Muhammad tu, banyak se salawat. Sarupo nan dibaco ustaz tadi, sudah mandoa, salawat ka Nabi Ahmad Mustafa Sayyidul Mursalin. Sadangkan Allah jo malaikat basalawat ka Nabi. Iyo. Rasonyo itu Al-Quran, ya. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Malaikat tu jamak tu mufrad? Jamak. Jadi, aratinyo seluruh malaikat basalawat ka Nabi satiok ari jo Allah. Coba bayangkan, kita manusia ada yang tidak mau berselawat kepada Nabi, bara ka rugi awak. Dan itulah orang yang paling kikir, kata Nabi, yang nama saya dibaca, tapi dia tidak mau berselawat. Tapi Nabi Muhammad sajo, Pak, kan banyak lo urang kini lah diagiah namo Muhammad, banyak disalawat lo. Nabi Muhammad sajo salawat. Ado disalawat nan urang-urang kini, ado. Di ambo dulu tampak kajadian di muko ambo bana. Dulu oto dari Padang ka Payakumbuah kan Pozla ciek, Sumber ciek. Atu iduiknyo bengkol dah. Ndak ado kunci, anu lah do, maiduikan star tu ndak ado. Bengkok. Jalan alun dipalapang lai. Ambo ka pulang ari rayo, karano ambo kaum muslimin di tampek karajo ado dapek bonus. Ari ka ari rayo, bia ko dek bansaik nan biaso, kue no ciek kalamai se. Babuek lo kareh tu, Bang, babuek nan kareh bia, supayo tahan malakik rayo haji. Ambo bali kue-kue ko saparampek-saparampek, ah. Buliah nak gadang ati bia. Iya kan? Para jamaah, jadi oto nan baengkol tu masin no dot. Jalan patah gitu, ah, sampik. Jadi turun stokar, mamacik ganja kayu. Iya kan? Kalau suruik oto tu, diganja jo kayu. Ah, kecek sopir ka stokar tu, "Ganja oto Muhammad." Urang di ateh oto, sallallahu. Nan nyo salawat tantu Muhammad stokar, oh. Atu pernah tajadi itu tahun 76. Di jalan sampik awak ko nakis dayang. Tapi kalau Rasulullah, iyo kito salawatkan. Malah kito suruah, dianjurkan lo awak baco sudah salawat tu, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Ibaraik galeh Nabi ko lah panuah model tatalua ko, diisi jo di ateh, banyak. Malimpah, limpahnyo tu lah nan dapek dek awak. Kembali pahala salawat yang dibaca itu kepada kita. Ya kan? Kemudian kita ikuti pula sunnah Nabi itu. Saya yakin nanti di akhirat kita akan sama masuk surga dengan beliau. A nan ka kito jauahan. Awak kan ka pemilu, ya kan? Jan kito pamburuak sangko ka partai lain. Buruak sangko tu dilarang Nabi. Dan buruak sangko tu dilarang Al-Quran. Ado sureknyo, Ustaz? Ado. Surek Al-Hujurat ayat 12. Kalau awak suko jo berprasangka-prasangka buruak ka urang, itu percuma saja kita membaca sejarah Nabi. Sabab sejarah Nabi itu dibaco untuak jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Nan ka ditiru parangai Nabi. Sejarah ko kito baco tiok tahun, tapi awak ndak amuah maniru. Banyak jo dalam iduik baburuak sangko. Ado buruak sangko nan buliah, ado nan indak. Nan badoso ka urang lain, nan buliah ka diri awak. Misalnyo ado urang kamaliangan di jorong anu mano, Pak? Dek santiang urang maliang ko, urang takalok, abih sadonyo dino ameh ka ameh. Jadi ameh ko rancak disimpan, diagiahan se ka pangurus musajik. Tasimpan-nyo tu untuak akhirat. Kalau ado ibu nan bagalang, masuak se ka katidiang. Tak ado gunonyo simpan rumah, maundang urang maliang. Ya. Alah jalan infak tadi. Ya kan? Beko jamaah ko jalan nan kini, Pak, kono lari beko pulang. Bu, buliah ambo batanyo? Buliah. Ah, beda no infak jo sadakah. Ado beda ndak? Beda, ado beda ndak? Indak jo tahu. Biarlah den sabananyo pado batanyo. Kalau sadakah bisa dituka jo galak. Sia nan ngecek tu? Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadakah." Kalau engkau tersenyum kepada wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau ado katidiang jalan, beko tu infak. Jan galak se ka katidiang tu, ndak isi. Lalu katidiang tu muko ai. Ndak isi. Ado jo kawan nyo galak, indak tu. Nampak katidiang tu ka jalan, nyo cari suduik mato. Nah, tu nyo lalu. Lah talampau katidiang tu dakek inyo, hanyo jago lah ni. Sia nan rugi sabananyo? Awak. Besok belum tahu kita bisa berinfak. Kenapa? Meninggal. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang kini ko kan sehat sadonyo kan? Lai kan? Tapi bisa ndak awak nan sehat ko maningga kalau ajal sampai? Bisa. Beko sudah salat subuah, pangurus maumuman di musala. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Musala Nurul Huda yang tadi malam antusias mendengarkan pengajian. Tapi baliak ka rumah baliau paniang. Dibawa ka puskesmas, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuah beko, kito malayat basamo-samo." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu tanyo-tanyo, ah. Sia nan maningga? Sia nan maningga? Itu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu. Bisa tak? Apak nan basanda jan takuik. Itu contoh sajo. Jadi, ndak sakik-sakik awak bisa mati. Ah, jadi, kutiko kesempatan ado, kito bainfak. Alun tantu beko lai mati. Kalau ndak ado pitih tabao, baa Ustaz, galang. Pindah cincin. Makin gadang awak mangaluan, gadang gadang, makin gadang pahalo. Acolah, teh talua ko ma nan tinggi gizinyo jo teh manih biaso. Tinggi teh talua itu. Ameh sameh masuakkan ka katidiang tu labiah tinggi dari 500 ribu, dari sajuta. Karano ameh kini sameh duo satangah. Ah, tapi ibunyo bisian dek bini tu. Jaleh, jaleh, jaleh. Beko anak ko ka baralek, ndak sakuik samba ko jo ajo tadi. Jo cincin tu. Tu bisikan iblis. Babisiak jo iblis ka awak di musala ko, Bu. Iyo. Mulai awak mangaji tu, inyo duduak di kelompok mato. Iyo kan? Nah, tu. Nah. Timbul lah heboh dek ado kailangan kamaliangan di kampuang, heboh. Rumah si anu kamaliangan, abih sadonyo. Ah, kato nan sorang nyo baru tibo, aden badatak ati den si anu. Sabab inyo nan runcang tanduak di kampuang ko. Si anu lai ko ndak inyo. Padahal kita tidak tahu. Talalah, takaja, tatando, tabukti indak. Indak basuriah bak si pasin, indak babaun bak pacang. Basongkok sajo jo nan laweh, barayeh sajo jo nan panjang. Kita tidak punya alasan dan tidak punya bukti. Itu namonyo buruak sangko, mandatangan doso. Dosonyo bara? Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Apakah kamu suka memakan daging bangkai saudaramu yang telah mati? Jadi, berburuk sangka kepada orang tanpa bukti, itu samo jo mamakan bangkai urang tu. Itu doso. Nan kecek lidah ringan sajo mambaco itu, akibat buruknya kepada kita ndak tanggung-tanggung. Ya. Jadi, jan mudah awak baburuak. Ibu-ibu kalau pai ka rumah urang baralek, rancak rumahnyo, lai babaco, "Masya Allah, tabarakallah." Itu nampak rumah urang rancak. "Masya Allah, tabarakallah." Tambahnyo lah rasaki apak jo ibu, kuek an imannyo, batambah rajinnyo malakukan nan sunnah-sunnah di sampiang nan wajib, ya Allah. Ado urang naiak ka rumah urang, panjang caliaknyo. Di ma dapek pitih di kaladang? Ado tahu lah mato pancariannyo. Ah, gunonyo di awak dikaji tu. Kok pitih haram dinyo pambuek rumah tu, awak tak sato badoso. Jadi berbaik sangka saja. Buruak sangko nan buliah nan indak doso tu ka sia, ka diri awak. Bia ambo maso iduik, Bu, kalau ambo pulang tu taruih adonyo mamasak pangek ikan bujayie jo cubadak, cubadak tu lunak. Tu lobak singgalang, ikan kacang panjang. Ah, tu beko, ka bagoreng dek baliak ikan bapangek ko, iyo. Ah, ikan bapangek tu digoreng baliak, itu arun baunnyo. Digoreng siko, ah, babaun katonyo patinyo. Arun. Tapi kutiko baliau ka manyanduak gulai, bia ko, baliau ambiak kuah tu dilatakkan ka tapak tangan. Bia, sajak umua bara bia pandai manggulai? Oh, lah lamo, jak kaciak dia lah pandai manggulai. Sajak kaciak manggulai, leh, tapi alun picayo jo gulai tu, leh. Atu buruak sangko namo, pi ka karajo awak. Untuk memperbaiki nilai kerja, prestasi kerja masa yang akan datang. Ibu ka kaniak cako pasti bacamin. Ya kan? Bacaliak jilbab dalam camin, ya kan? Tu ado jo nan ka maubah bibia tu pai kaniak. Ya kan? Pai ka surau ka manga jo lah diubah bibia. Mancaliak badan awak dalam camin tu, itu buruak, apakah saya rapi atau tidak? Jadi, menjaga kerapian. Malah itu kalau dibaca doanya, berpahala lagi, bukan dosa. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah menjadikan bentukku baik, jadikan pula, ya Allah, akhlakku baik. Jan lupo kutiko macamin mambaco itu. Ya kan? Jadi, buruak sangko ka diri awak buliah. Ka urang ndak buliah. Anak-anak mudo awak ko, nan mahasiswa, nan punyo, apo namonyo, laptop. Nah, nyo pareso huruf-huruf nan nyo ketik tu baliak. Ado ndak nan tingga? Ado ndak nan lupo hurufnyo? Itu namonyo baburuak sangko, supayo hasil ketikan awak tu beko rancak. Ado ndak nan patuik digeser? Nah, kalau pangurus musala Nurul Huda, ko babaiak sangko ka ambo. Nyo carian aleh meja nan samo jo baju ambo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bapahalo. Buliah saragam baju ustaz tu jo aleh. Di ma lah dapek ide. Yo. Beda-beda saketek sajo kan. Kalau kito suko baburuak sangko, alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Kita ndak punya karakter, ndak punya kepercayaan diri. Ya kan? Contohnyo, dibuek urang teh talua sarupo iko. Ah, pamburuak sangko. Ini lagi naya kencing. Atau awak maleh maminum. Ya kan? Kok awak nan rugi? Kayaknyo nan nyo kanciang ketek kan tasin-asin tu ketek. Tapi kalau awak suko dalam iduik babaiak sangko, maniru Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nagari ko lapang kalau awak suko babaiak. Di urang sampik, di awak lapang. Di urang susah, di awak gambi. Ah, contoh no. Urang mamotong rambuik kalau diwaso barageh namonyo. Ambo barageh diwaso cako. Baitu, abuak ambo kasa, kalau lai cucuak no talingo tu ndak lamak lah. Nan kaduo, bisa manabuangan pitih untuak pambali minyak abuak. Nah, ambo duo tabuangan ambo kini, Pak. Tabuangan baranti maisok, cek. Tabuangan bali minyak rambuik. Ah, nan ka minyak rambuik ni. Sikik se ndak paralu. Ndak paralu. Indak maisok 9 tahun, ditabuangan pitih rokok tu. Bisa pai umrah. Maisok ko, Pak, walaupun ambo paisok dulu, kini ambo tahu baso maisok ko ndak bamanfaat. Ambo sandiri lah ambo curito lu. Salamo ambo maisok, ndak ado ambo maajak ibu maisok do, manyua. Diak siko lah duduak jo uda, maisok-isok awak. Apak nan paisok lai maajak bini maisok? Indak kan? Atau anak awak nan sakolah di Diniyah ko, "Nak, siko lah, libur ang sakolah kini. Ayo, baraja maisok jo ayah siko duduak ah." Iyo tu. Malah kok nampak nan maisok dia. Ah, barati maisok tu indak ado manfaat. Nan kaduo, Pak, nan ka payah nanti, apak ingin masuak narako atau ingin masuak sarugo? Nah, ingin masuak sarugo. Pernah ditanyonyo dek urang ka Ustaz Samad, "Ustaz, ambo ciek ndak dapek kito caro bapikia gini, Pak. Panasaran ambo kalau ndak ambo tanyo. Ah, ambo ndak bisa baranti barokok, Ustaz. Kalau ambo lai masuak sarugo, nanti lai ado rokok sinan?" Nyo jawab dek Ustaz Samad jo surek Fusilat atau surek Hamim Sajadah. Ah, bunyinyo, "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa yang kamu minta di dalam surga itu disediakan. "Walakum fiha ma tadda'un." Ah, nan kau kehendaki dia. Cuma apa, untuak manyalai rokok tu, kecek Ustaz Samad, harus pai ka narako. Ai, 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 kecek. Kalau ado lo rokok di sarugo tu, ya siang lo di malaikat Ridwan ko asbak. Tu baputa-puta asok sinan. Sadangkan ibu-ibu ndak suko jo asok rokok. Coba bayangkan. Jadi, supayo apak jan stres masuak sarugo nanti, barantilah marokok sajak kini. Jan maisok juo lai, bajanjilah jo badan. Ya kan? Ah, tapi kalau ingin masuak narako, marokoklah taruih. Murah manyalainyo sinan. Indak rokok tu sinan tapanggang tu lidah. Ya kan? Nah. Urang bakarek rambuik tadi, motong rambuik, barageh, bapangkeh. Lah sudah dikarek no rambuik no di tukang pangkeh ko, singkek-singkek tu macam rambuik ambo bah. Tu ditilantang no di kurisi. Tu ditaek no pisau. Ado cawek bekas, tu sangkuik no di paku. Lai ado nan lari urang bacukua tu. Wah, den ka didabiah ado tukang cukua, lari nan ado. Malah bapiciang matonyo kutiko pisau lakek siko. Kenapa bisa dia tertidur? Karena dia berbaik sangka kepada tukang cukur, bahwa tukang cukur bukan untuk memotong nadi lehernya, hanya membersihkan bulu. Ambo takalok tadi. "Masudah, Ustaz," kecek anak tu. "Abang kok bisa takalok pisau di lihia?" "Karano awak babaiak." Di nagari a namo nan Sulaiman ambo takon? Dikua. Kalau di Padang, dibatuak. Kita yang datang ini pasti akan berbeda pilihan kutiko pemilu. Masalah dangki antaro ciek calon jo calon lain pasti ado. Baa mangko Ustaz mamutuihkan co itu? Nabi Yusuf pernah ditangani dek udanyo. Karano apo? Karano nyo bingik Nabi Yusuf ko ka jadi rajo dan ka jadi nabi. Nabi Yusuf ko kan barasian, Pak. Urang kini nyabuik mimpi. Ikecek ano rasian no ka apak no. Jadi Nabi Yusuf tu mandehnyo balain, ibunyo, amaknyo, bienyo, amainyo, beda jo kakaknyo nan sabaleh. Jadi ado istri Nabi Yakub tu namonyo Rahel. Itu pembantunyo. Ado dijadikan bini. Jadi, Apak kalau ado kanai ati ka pambantu, buliah dinikahi, Pak. Kecek ka ibu lo. Den ka nikah jo pambantu ko, jan dizinai, badoso, ah. Ya kan? Kok ado apak ingin nikah jo pambantu, izin sajolah. Baru itu bakurang karajo ibu, nan biaso ibu sajo paloso surang. Nah, kok ado ciek lai. Ya kan? Kan bakurang karajo awak. Den kok padusi, babini laki den ciek lai. Tarimo kasih den keno. Tarimo kasih yo dah. Lah dulu urang nan ka manyasah madu, ciek lai ndak den sanang payah. Jadi balain biai. Apo kato Nabi Yusuf? "Iz qala Yusufu li abihi." Sewaktu, ingatlah Muhammad ketika Yusuf berkata kepada ayahnya, "Inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo barasian, ya, arasian suik. Awak Yusuf tu kan suik. Ya kan? 11 bintang, ya, bulan jo matoari sujuik ka ambo. "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Rasia nan tu nyo nan kecek ka uda-uda. Sabab baiko inyo bingik, nyo lakukan tipu daya untuak mambinasakan waang. Ah, rasia nan ambo tu aratinyo tu, ya, cek Yusuf. Nanti waang ka jadi nabi, ka jadi rajo. Waang akan diagiah ilmu dan hikmah oleh Allah. Meniru kakek ang Ibrahim dan Ishak. Kakakmu tidak. Jadi kecek-kecek mimpi tu ka inyo. Apo lai anggota urang calon-calon legislatif ko, ndak ado nan badunsanak ko, Pak. Balain-lain. Sadangkan anak Nabi se lai bingik adiak no ka jadi rajo. Iko kali ado nan anak Nabi calon-calon anggota DPR ko? Ndak ado, anak urang biaso sajo. Antah baa caro no, tahu jo uda-uda no ko. Ako ayah awak ko sasek, alah badoso no cek deh, Pak. Padahal ayahnyo nabi. Jadi mukjizat Nabi Yusuf jo mukjizat ayahnyo Nabi Yakub menakwilkan mimpi. Ambo heran urang awak ado urang nan santiang manakwilkan mimpi ko. Antah katurunan Nabi Yusuf nyo antah. Nyiak den mimpi, nyiak, ah, mimpi ang, mimpi ka rumah tangga. Ah, tu ado pamiliang ka mati macam. Dek mimpi, mimpi ah, digigik ula, ah, laki mah kau. Ah, ditanyo, jadi cucunyo ko, "Nyiak, kalau nan bamimpi digigik ula tu, urang padusi lah baumua 100 taun, lah bungkuak, lah bantuak tawang bawok muko no, ah, ka balaki, ah, banyak nan carito lai." Ah, bangih lah. Jadi nan sabananyo, ndak ado awak nan pandai manakwilkan mimpi. Hanyo Nabi Yakub dan Nabi Yusuf. Ndak batua ayah awak ko, sasek mah. Maksud si Yusuf nan ketek nan ka jadi rajo jo nabi. Jadi baa nan rancak dah, supayo jan kasampaian si Yusuf ko jadi rajo jo jadi nabi. Uqtulu Yusuf. Bunuah sajo Yusuf tadi. Itu, Pak. Nah, pamilu 5 tahun nan lalu, Pak, nan dibunuah urang tu anggota KPPS, ndak ado di sidang sampai kini, ndak diselidik. Dikecek se paniang.